Le tunia i thupi ding u chu loupi le kidang Pathen ti hi ahin. Pathen hi aloupi dan tunia hi i seidoh nom u chu ahin, Bible chang mun khat hin ana sim u hite. Sam bung 8 chang 3na a, Keiman na khutsoh na semsa vanmun jouse ka vet a, nangin na goldohsa lha le ahsi jouse ka vet le, mihem hi ipi hi a hi nangin hibanga na gelkhoh a, mihem chapa hi ipi ham hibanga na khohsah, tin hi Pathen in athu i simnau i chan cheh uva din phatthei eiboh peh u hen lang, taona ana mang u hite. O loupi pen, hallelujah, hingjing kikhel ti neilou van chung sangpen a um ka Pau Pathen. Tuni chan geiya Pakai ka hinnau mol tah, na lungtoh lou hijongle vang nei joppeh nalai uva, na hinna thu ho seidoh thei ding le ngailha thei dinga phat hoi phat pha neipeh jeh uvin ka kipah uvin na min loupi ka hin thangvah na hi. Pakai tuni hin nangma na loupi dan le na kidan dan, na let dan ho hin seidoh ding ka hiuvin. A seidoh ding keima jong hi Pakai nangma loupi dan sei ding hin ka lhinglel le Pakai ka neo behseh jingin ahi. Ahinla Hepa nangma Lhagao Theng in nei umpi ahile ka seidoh ho hi keima a ding le angailha jouse dinga phatchomna ahi a. Ka houpau Pathen in na let dan le na loupi dan ho hi athah a ka hetdoh uva. Hiche a kona Pakai, nangma tahsanna akibeh cheh ahi tia chu Pakai. Nangma a ka tahsan nau ka phudet kit uva. Ka houpau Pathen hin na loupi dan hi athah a hedoh thei dingin lungset tah in na thu hi phatthei hin boh in lang. Chujongle Pakai, loupi tah in hiche sermon chung chung in nangma hung kiphongdoh in tia hijeh a chu thangvah toh thon hatchungnung Pakai Jesu min in na koma ka taona ahi. Amen. Ale, hiche hi galaxy itiu, ahsi kibom, ahsi bulom iti diu ham, ahsi kipunkhom, ahsi tamtah umkhomna galaxy itiu chu ahin. Hiche Milky Way galaxy tua i chennau vannoi leiset jong aumna galaxy chu ahi. Aban tengle, hiche galaxy sunga hi ahsi ahiloule planet ajat chom chom 40 to 70 billions um ahin hiche galaxy khat sunga hi. Hiche hi hettheina diuvin, hiche hi alen alen ahin, vah kiti hi vah light hi ahat ahat ahin. Second khat sunga jong hi, second khat tek ati sunga jong hi, kilometer 299,792 hi, second khat sunga hi che jou, second khat sunga hi hijat chu ajot jou ti ding ham ahin. Hitabanga chu, hiche i chennau vannoi leiset bang hi, hitin around akol ahin, abon a hi kilometer hi kite ding hihen lang hile, kite toh chet hen lang hile, kilometer 40,075 hi ding hi ahi. Hiche hi vah hat dan chu, vah gan dan chu, i chennau leiset hi second khat sunga hi, leiset chung hi, leiset hi vel sagi avel man ahi. Hiche aloupi mama jengin. Aban tengle hiche hi galaxy bang hi alet dan chu i hetthem theina diuvin, aning lang khat ahin, galaxy hi kite ding hita hen lang. Ahiloule aning lang khat ahin hitin, keima, kei hi um ing kating. Aning lang khat a chun ka gol ngaitah khat bang hi um hen lang. Hiche chu ama koma kholai leng ding, ahiloule ga visit inge ting kating. Che gu ta ing lang hileng. Hiche chu tua vah gan dan chun, speed chun, vah speed chun, light speed chun che gu ta ing lang hileng. Second khat na 299,792 che jou hat dan chun che in lang hileng. Hiche aning lang khat a kona aning lang khat ka chena dinga chu kum hi 1,00,000 tabang lut nalai ding ahi. Hichan keiya chu len le, ipi ti sei ding ham, gamla, kigamlat a let dan chu i hetthem theina diuvin, aning lang khat ahin, galaxy hi kite ding hita hen lang. Ahiloule aning lang khat ahin hitin, keima, kei hi um ing kating. Aning lang khat a chun ka gol ngaitah khat bang hi um hen lang. Hiche chu ama koma kholai leng ding, ahiloule ga visit inge ting kating. Che gu ta ing lang hileng. Hiche chu tua vah gan dan chun, speed chun, vah speed chun, light speed chun che gu tang lang hileng, second khat na 299,792 che jou hat dan chun che in lang hileng, hiche aning lang khat a kona aning lang khat kachena dinga chu kum hi 1,00,000 tabang lut nalai ding ahi. Hichan keiya chu len le, ipi ti sei ding ham, gamla, kigamlat len le sao chu galaxy khat chu ahin ahi. Hiche ho jouse hin semdoh pa chu Pathen ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche ahin, hiche galaxy sunga isei bang uva chu, tua Milky Way galaxy sunga hi planet, ahilou le ahsi tampi tah billions and billions a um lah a chu ichennau leiset jong hi khat ahi. Achuti ahile, ichennau leiset hi alen alen a hi ihet u ahi. Ahivangin planet dang toh tia ichennau leiset hi imacha ahilou dan chu. Tekahnan bang ahsi, hiche hi nisa ahin. Nisa hi eiho chenna tua planet Earth sanga jong hi hatah a len jo, ihet them theina diuvin, hiche nisa sunga hin ileiset hi kithunlut ding, kikhumlut ding hita hen lang hile, 1.3 millions tabang hi kithunlut jou ding ahi. Aumdan chu, hiche nisa sunga hi ichennau leiset hi 13,000 tabang hi kidol ding. Hichan geiya chu len ahin ahi, nisa hi. Ale, aban teng le, hiche tua isei u galaxy hi, ahsi hi, ijilna, astronomers ho, ahilou le, eipao a ipi ti sei ding ham, ahsi lekha them ho ti mai taute, ahsi lekha them ho hin, hiche vanlaijol a, vanthamjol a hi ahsi chungchang ahilou le space a planet ipi ipi um am ti ho, nasatah a kholchilna, hetbe nomna anei jeh u chun, ni 11 sung hi, hiche Hubble telescope mangcha hin, vanthamjol imacha umlouna, ahsi jong kimu lou, ahilou a le, ipi ham, galaxy ti ho jong mu phalou, ahilou a le lha jong kimu lou lai hin, ni 11 sung hi telescope chu focus abol uvin tichun lim ala uvin. Ale hiche jou a alim lah uva chu hoitah a vetchilna anei uva, study abolna uva amudoh u chu ipi ham tile, hiche ilhau, tua jan le imu jiu lha sanga hi, ajat thum a lho, aneo jo tibep khat a hin, ipi ti sei dia, galaxy itiu tua ahsi, alom alom a um ahsi, bulom ti taute. Hiche ho chu 10,000 val hi amudoh u ahi. Hiche phat a chu amahon kidang asah uva, aban hi ahetbe nom jeh uva chu ni 23 sung hi hoitah in abolbe kit uvin ahile. Hichea amudoh u chu ipi ham tia ahile, hiche ajat tampi tah chu amu be uvin. Hiche leiset a kona, ipi ham, hiche Hubble telescope a kona amu thei, leiset a kona van chan amudoh thei nau chan a chun, amu chan uva chun galaxy kiti tua ahsi, alom alom a um ahsi kiloikhom ho chu, galaxy hi 175 billions jen hi amudoh uvin ahi. Hiche chu ahi ahile, hiche chu telescope a kona bou amu chu ahin. Ahivangin hiche telescope in amat phah lou. Pathen thilsem hi vanlaijol a, vanthamjol a khun ijat a um tadem ga ngaito mong mong in loupi ahi. Hiche ho jouse hin semdoh pa chu tunia nang le keiin i in muna, i touna muna, i lupna muna, He Pa, ahilou le Pakai tia i kou thei pau Pathen chu ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Aban teng le, vannoi leiset pumpi a twikhanglen panga nel di jat jouse khu ahsi jat ahi, atiuvin. Ahsi, vanlaijol a ahsi khu leiset a twikhanglen jouse sangin jong atam jon. Jana na ga vadoh a, ipi ham, lha ahoi ni, ahilou le ahsi tamtah kimu ni a, jana na potdoh a vanlang na vet a, ahsi na mudoh jat khu twikhanglen a, ipi ti sei dia, nel di na khut a, hitia na khut khat a na choi jat bep seu hi tua jana i potdoh a kimu thei jat khu, hijat bep khu ahi, ati hi. Achutia le na lungthim ipi ham i lhoh ga seng jep leu hen, ga ngaito mong mong leu hen. Leiset pumpi a nel jouse chu ahsi jat ahi a, vana, jana i ga vadoh uva i mu khu, khut dim khat a nel di kichoi chu ahi a le, ijat mu phah lou um tadem. Aloupi mong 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 in. Hijeh a chu Jeremiah bung 33 chang 22 a chun ipi ti asei em? Van loupina ho akisim jou lou bangin ati hi. Van loupina ho hi kisim jou lou atin Bible in jong asei in ahi. Hijeh a chu, tunia hi, hiche chongle asei dan, mithem hon asei dan uvin. Vannoi leiset a pat, leiset a pat a, ahsi anai pen pen hi iga mu uva, anai pen hi Proxima Centauri akiti e, ati uvin. Hiche chu ipi ham, tua rocket hattah a bang jin ding kihen lang. Rocket hattah khat a, ipi ham, second khat a kilometer 60,000 tabang a hat hin, rocket a chun hiche ahsi anai pen chu jon ding kihi hen lang hijongle, kum hi 175,000 sung hi kijot ding ahi nalai ahi. Hichan geiya chu ipi ham, loupi ahsi, ahiloule vanthamjol a ahsi, ahiloule planet jat chom chom hi Pathen in asem ahi. Hicheho jouse hi asemdoh pa hi Pathen, athu maiya um hen atile um jeng, hiche Pathen chu ahi tunia nang le kei in ihou chu. Pathen thangvah in um hen lang. Aban tengle, ipi ham, hiche ijou a isei bang uva chu, ipi ti sei dia, ichennau leiset hi hetkham jong hilou hi Pathen a dinga. Aletna ihet vang uva chu, nisa sanga jong hapi tah a neo jo nalai. Ale nisa hi alen pen hitam tile, nisa sanga len jo planet achom chom um kit nalai ahi. Ahivanga Pathen in hiche leiset hetkham lou neocha khat a cheng nang le kei, ipi ti sei dia, eigelkhoh dan ho hi ingaito ahile loupi mong mong ahi. Hijeh chu, chongle Pathen hi aphat dan dan hi Pathen in thil jouse kitup chet chet na ima jouse agontoh ahi dan chu. Tua hiche nisa ahin, nisa ban chet a hi Mercury um ahin. Ban tengle, Mercury bana chu Venus ahin, Venus bana chu Earth, tua planet Earth hi ahin, abana chu Mars ahin, hitia chu um ahin. Ale, miching mithem ho hin akhol uvin, hiche Mercury a hi nisa toh akinai behseh jeh a chu, asat behseh jeh a chu hinna um theilou ahi atiuvin. Aban tengle, abana Venus jong chu nisa toh akinai behseh jeh chun, asaval behseh in hinna um theilou. Abana chu eiho tua ichennau planet Earth hi ahin, hoitah in icheng thei uvin. Eiho bana Mars a chu akhol kit uvin ahile, nisa toh akigamlat behseh jeh chun hinna hi aum thei kit pon, adap behseh jeh chun. Hiche chu ahin, hijeh a chu eiho umna ichennau leiset hi planet hi Pathen in agontoh a, sa behseh lou, dap behseh lou, amun hoilai tah hi eina koipeh kit u ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu ahin. Hijeh a chu tunia hi iga ngaito a le, Pathen thilsem vanlaijol a imu phah lou, aloupi mong mong jingin. Mihem in akeh khat jong kihelou, akeh khat ti da, hops, 100 lah a khat jong hi kihechen lou ahi. Hiche ho jouse vangam ilhun teng uleh ijil be nalai ding u ahi. Ole hiche a chun, Pathen loupina hi, ahilouleh thilsem kidang ho hi ihetthem theina diuvin, vanthamjol a thil ho ihetchen theina diuvin hiche hin video khat hi ana ve leu hen kanom in, aumdan chu tua bang furniture hoitah khat bang hi imu ahile, o, ahoi tave, asempa hi athemna lom lom e tia, a furniture hoi ipachat toh kilhon a chu, asemtu carpenter ahilouleh mistri ho chu imitlha a ga kigeldoh ahi. Hitabang chun tua Pathen thilsem ho iga vet u toh kilhon in ilungthim uva hin, ipi ti sei ding ham, Pathen loupina hi ana geldoh soh kei dingin, jong ikideisah uvin ahi. Ale, hiche hi lha ahin, tua jan teng le iga vadoh uva, idadoh uva, imu jiu lha khu ahin. Mercury ijou a isei u nisa toh kinai behseh iti pau chu ahin. Hiche tua ichennau vannoi leiset chu ahin. Len jep, alen jep jengin. Hiche jouse hi semtu, asempa chu Pathen, tua nang le kei in ihoupau Pathen hi ahin ahi. Hiche nisa ahin, ichennau vannoi leiset sanga le lakh 10 a tamjo, lenjo itiu chu ahi. Hiche Pollux ahin, tua nisa sanga hi Pollux hi ale getna lenjo tina ahi. Aban le hiche hi Rigel akiti in, hiche nisa sanga ale 10 a len jo nalai ahi. Hiche alen jep, alen jep mong um in, ban teng le hiche hi, hiche VY Canis Majoris hi nisa sanga 1400 vei a len jo ahi. Abana hiche ahung kilang kit in UY Scuti. Hiche hi a kilometer jat na hin achung langa hitia akoh. Galaxy khat sunga um planet chom chom ahilouleh ahsi chom chom akigamlat dan chu hiche hin avetsah ahin. Hiche anung langa khu kilometer khat na 299,972 a hatna hiche a le tia hi anikho jat hiche kum khat tina ahi. Chun adang ho hung kilang panin, ahsi dang dang. Hiche ho jouse hin semdoh pa hi Pathen ahi. Hijeh chun, la sempan thilsem kidang ho hi kageldoh kum le Pathen loupina akilang in, vana ahsi le vangin kithom ho atia Pathen vahchoi la ana sem chu hiche ho hi ahi. Hiche tua Milky Way galaxy tiu tua vannoi leiset, ichennau leiset umna galaxy chu ahi. Aning lang khat a kona aning lang khat che ding kihile hitia ijoina seu chu hiche Milky Way galaxy chu ahi. Hiche a miching mithem hon seidan uva chu, galaxy khat sunga hi 40 to 70 billion stars um e atiu. Ahile hiche tampi tah billions a billions a galaxy um kit nalai ahi hiche. Ijou a Hubble telescope abul langa hiche Hubble telescope ma chu kikapdoh ahi hiche. Hiche ho jouse semdoh pa chu Pathen ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Ahile hiche a ilung, ipi ti sei diham. Pathen hi ilungthim ngaito nauva hi, Pathen hi itobang ahi dem, Pathen hi iti a len ahi dem ti na ngaito kha am? Ga gel leu hen. Pathen hi ichan geiya len ahi mong mong dem na. Hiche Isaiah bung 66 chang 1na a chun ivet na hile, van hi katouna ahi ati. Tua imu jouseu, vanlaijol a imu thil, ipi ham, galaxy ajat ajat, planet ahsi ajat jat umna mun chu Pathen in katouna ahi atin ahi. Aban tengle lei hi kakeng ngapna, kakeng ngapna ahi ati chu. Kakeng chotpha ahi ati chu na. Van hi atouna ahile leiset hi akeng ngapna ahile Pathen chu alet dan dan in len mong mong ahi. Hijeh a chu, First King, Lengte khatna bung 8 chang 27na, Solomon lengpan temple houin, Pathen a dinga houin asah a, hiche athenso nia ataona a chun, van in bon Pakai, van in bon nangma hi nadol lou a ahile, hiche houin hin nangma hi nadol naisai lou ding ahi. Amavang, namite hiche lai houin a hi ahung tao tengle, vana konin ataonau hin ngaipeh in ati. Solomon lengpan jong ana hechen in, hiche houin hin van hitin bon nadol lou ahile, hiche houin neocha hin nangma nadol ponte, tin ana seiyin ahi. Hichan geiya chu len Pathen inei uvin ahi. Chule hiche jouse hi athu maiya ahin semdoh ahin. Pathen hi aloupi behseh in, ikam uva jong Pakai tia ikou thei maimai u jong hi loupi mong mong in ahi. Hijeh a chu Leng David hin amuchen mama jengin, Ahilou a le, ipi ti sei ding, amuchen, muchet thei jong ahipon, aloupi behseh in, an themkhat hi ana hei ti mai utin. Ajeh chu, hi, hetchen ding joujai jong ahipon Pathen hi. Hijeh a chu Leng David in jou a Bible chang isimna chu, Sam bung 8 chang 3 le chang 4 na a chu, Keiman nakhutsoh, nasemsa vanmun jouse kavet a, nangin nagoldohsa lha le ahsi jouse kavet le, mihem hi ipi hija, hibanga hi nagelkhoh a, mihem chapa hi ipi ham, hibanga nakhohsah, ana tin ahi. Ahi mong mong in ahi. Ga ngaito leu hen, ipi ti sei ding ham, ijou a isei bang uva chu, ichennau leiset hi planet dang toh te ahi. Imacha hilou, hetkham jong hilou, mukham jong hitalou ahi. Ahivangin, ipi ti sei ding ham, Pathen in alen len chu, ahilou a le, mihem bang kihi henlang, mihem chun, mi hi alen a le kihe ahi. Milen milal ho khu kihe ahi. Mineo, ahilou a le, imacha hilou ho chu, hetkham a jong kinei lou ahi. Ahivangin Pathen in, hiche, ichennau leiset hi neocha henlang planet dang asemdoh ho toh te a chu imacha hetkham jong hilou hi henlang hijongle, asunga cheng nang le kei, hiti hin ga sei leu hen, hiche vannoi leiset neocha khat a jong agam khangtou lou pol lah, na India a ihung pen uva, India a jong akhangtou lou pol, ti taute Manipur ihung pen kit nalai. Manipur a jong Churachandpur, Churachandpur a jong, akhangtou lou lai, thinglhang kochong khat a hung kipen kit nalai. Thinglhang a jong chu, ipi tham, thinglhang incheng lah a jong chu, in hoilou loi khat a kicheng kit nalai. In hoilou loi lah a jong chu, lupna nomlou loi a kilum kit nalai. Ahilou le, ilet dan jong chu, mi mu pha kham, ahilou le, imel jong, mi banga hoi jong ihilou nalai. Ahivang hilai a cheng, hetkham lou dinga chu ahinna ahung pe jing hi aloupi mong mong e, khat te hoitah in gel leu hen thupi mong mong ahi. Ale, hiche ahin, Pathen let dan jong chu ipi ti, ihetdohna thei khat u chu Isaiah bung 40, chang 15 na. Namtin vaipi hi baltin a, tuivat khat valha bep ahi, atin ahi. Ale ga ngaito le chun, baltin sunga tuivat khat khu kihekham lou ahi. Achuti a le vannoi leiset pumpia mihem 7.5 billions um ho hi Pathen a dinga hi tuivat khat bep ihiuvin ahi. Ineo dan dan u chu. Ale hiche a lungthim ngaitona phalou hung um thei chu ipi ham tile, hibanga hi Pathen a dinga akineo ahile, inop nop kibol henlang hijongle Pathen in heponte, iti jong lunggel jong um maithei. Ahivangin hiche chu ahipoi. Khat te ho Bible, Matthew bung 10 chang 30 na a chu ipi sei ham tile, Matthew bung 10 chang 30 na chu ana simdoh leu hen. Naluchung uva nasamjang jouseu sana kisim soh kei ahi, ati. Pathen thangvah in um hen lang. Iluchung uva isamjang jouseu chan geiya jong hi eimelchih u, eihet kit nalai u hi. Hitin ga ngaito leu hen. Leiset chunga hin mihem jouse hi chonpha hen lang, ahilou a le, kei seh seh chonse hijongle, i Pakai u Jesu Christa hi cross a chu hung thi kit thotho ding. Eihetchet behseh jeh a chu, eingailut behseh jeh a chu, kamanthah ding, adeilou ding ahi. Hichan geiya eingailu le eihetchen u Pathen inei u ahi. Hijeh a chu, miching mithem hon asei dan uva chun, mihem hi, mihem pangai a hin, samjang hi 80,000 a pat in 150,000 kikah hi mihem in sam inei uve, atiuvin. Hijeh a chu tunia ken sam ijat kanei ham Pathen in a number ahet ahi. Nangin jong ijat nanei ham ahet ahi. Ahilou le kasam ijat kakandoh a ijat kalha ham, hiche ho jouse jong hi Pathen in ahet soh kei ahi. Eihetchen mama jing uvin ahi. Hijeh a chu Sam 139 na a chun, Vo Pakai, neikholchil in neihetchen tai. Nangin katou thim pet, kadindoh geijin nahen, kalunggel jouse jong gamlapi tah a konin nadet khen jing thei e, atin ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Hichan geiya eihetchen u Pathen chu inei uvin ahi. Hijeh chun tuni hin, ipi ham, Pathen aloupina khat jong chu ipi ham tile, mi jouse hin, kei vang Pathen in eingailu mong mong e, eingailu dehset e, iti thei soh kei uvin ahi. Hijeh a chu ihoupau Pathen hi aneo them ahipoi. Iboina jouse sang uva jong lenjo, ahilou le ihahsatna jouse sang uva jong houpau Pathen hi lenjo ahi ti hi tunin hethah kit dingin jong i kitem uvin. Hijeh a chu Pathen masanga ding dinga hatna na neilou ahile dilsun lang tauvin. Na dilsu a Pakai tia na kou ahile, na hechen keipa Pathen chun na hahsatna jong hentin, ding thei kit dinga thahatna na peh thei kit ding ahi ti hi i sumil lou diuvin jong adei in ahi, i dei uvin ahi. Ole hiche hi, hiche vanthamjol a ahsi, ahiloule galaxy jat chom chom, nisa ahin i chennau leiset hin goldoh soh kei, hin sem soh kei. Hiche tabanga len Pathen i nei u hi akidang mong mong in ahi. Ahinla, sopite ho, tunia i seidoh nom u chu, hiche ho jouse sanga kidang penpen le loupi penpen chu hiche hi ahi. I Pakai u Jesu Christa, tua i vet u van loupina ho jouse semdoh pa chu leiset a mihem a ahung pen a, nang le kei lhatdohna dinga ahung kipehdoh jing hi, hiche hi ahi, tunia i seidoh nom kidang pentah chu. Seithem ding dan jong ahah leuin ahi, ajeh chu kidang behseh jingin ahi. I jou a i sei furniture bang chu, asempan hoitah a deidan tah a asem hihen lang hijongle, na sem hi furniture hi ahoi behseh in, nang hin furniture kisoh tan kiti le koimacha nom lou ding ahi. Amavang i Pakai u Jesu Christa chu athilsem mihem, akhut a asem mihem chu hung chang jing, hung kisoh jing ahi. Ahiloule mihem a ahung pen jong chun leng insunga hung peng jongle adan um nalai ding ahi. Leng insunga jong peng lou, avaicha penpen ahung pen a jong chu alhunna ding in nasan umlou ahi. Bongbuh sunga hung peng a, bong an pehna a chu hung jal ahi. Hoitah in ngaito leu hen aloupi mong mong jingin ahi. Hijeh a chu hitin Pathen loupina i hetthem theina diuvin hitin kisei le, sihmi bang hi akeng bai tahen lang, sihmi hin akeng kisuhboh tahen lang hile, sihmi keng bai ahiloule sihmi keng kiheh chu jutdam ding chun, ipi ti sei dia, mihem hin, sihmi hi khuto um tave, lungset um tave, lainat um tave tin kijut gu hen lang hile, i mehlih jing ding u hi theilou ding. Ajeh chu mihem khut hi len behseh a sihmi chu kijen theilou ding, kimehlih doh ding hi. Hijeh a chu sihmi keng kiheh jutdam dinga chu sihmi mama hi ngai ahi. Hitabanga chu tunia jong hin nang le kei jong chonsetna i lhat laitah uva, athi dinga i um laitah uva, i Pakai u Jesu Christan ei lainat behseh uva, tonsot a tonsotna Satan toh umkhom a, vangam loupina ho tepkha lou a i um kha diu hi anop lou jeh in, ipi ti sei dia, mihem a hung peng ahi. A Pathen hina in, Pathen hina chun nang le kei lhatdoh dingin hung hen lang hile, loupi val behseh a, thupi behseh a, i thi top jing ding u ahi. Hijeh a chu, ama hina chu asel manga, ama hina pon chu asutlha a, leiset mihem a hung peng ahi. Ahile leiset mihem a ahung pen jong chu, noinung tah in ahung peng in, athi beh chun loupi tah in thi hen lang hile, kilom nalai ding ahin. Ahivangin athi a jong chun, molphona tampi tah toh athi kit nalai in ahi. Calvary Cross a khetbeh a aum masangin jong chun nasatah in suhgenthei in aumin. Hiti chun, thisan naisan pumin Calvary lhang chu ajonin, Calvary Cross gittah chu apohsah uvin, ahivangin apo jou pon, thumvei tabang hi athi milin, athi hitam tia angaito lai uva chun ahung kithou kit jin tichun apo hamham in, nang le kei tonsotna Satan toh i umkhom a, ahiloule van tua athilsem loupi tahtah ho, van loupina ho tepkha lou le hepha lou, hekha lou a i um diu adeilou jeh chun, athoh hamham in hitichun Calvary lhang chu ajonin ahi. Ahile hichea chun, Calvary Cross a chun khetbeh in aumtan, akikhetbehpi teni, michonse ni toh khetbeh in aumin. Hiche Pakai Jesu Christa thi ni hi Good Friday tia vannoi pumpin iman u Friday ni chu ahin. Bible chu ivet na hile, hiche akikhetbeh ni chu, Pakai Jesu thi ni chu Preparation Day, kigin ni atin. Ajeh chu, hiche Friday ni, nisa lhumai cholngah ni tiu Sabbath ni chu kipan ding ahi jeh chun alung chu cross a aum den ding chu adeilou jeh u chun seijui ten jong agathum uvin. Ahinla hiche masang chun, sepai ho chun, akikhetbehpi teni toh, ama chu akeng gu hebohpeh ding, akeng khetbohpeh ding chun ahung uvin. Hiche a chun akikhetbehpi teni, michonse teni keng chu akhen bong uvin. Ahivangin la Pakai Jesu Christa kom ahung gei u chun avet uva le ana thi tan. Hiche a chun amaho kidangsah uvin. Athi mong mong hinam ti hin. Anah chu tenga gasut uva le tui toh thisan kihal chun ahung potdoh in. Hiche a chun anah tenga sun sepai pa jeng jong chun adilsuh in, hiche vang hi Pathen chapa mong mong ahi tin aphongdoh in ahi. Ahile tunia isei nom u chu ipi ham tile, tunia hiche nikho a sepai pa ama that a pang pa jeng in jong dilsuh a hiche Pathen chapa ahi tia Pathen loupina chu aphondoh ahi. Hitabanga chun nang le kei jong hin phat khat teng le nom leu hen, da leu hen, thutanna masanga idin teng ule, idilsuh uva, ikamchang ngei uva, ilei jousen aphon ding tia Bible in asei banga chu Pathen loupina iphon ding u ahi. Huhhing hiding ho chun, Pakai nei huhhingna hi aloupina lom lom e tia Pakai kipa thu sei ding. Huhhing hilou ding ho chun Pakai, tunia hilaiya huhhing kahilou ding, meidil a kaum ding hi koimacha jeh jong ahipoi. Pastor, evangelist ho jong eina seipeh nauve, ahivangin kanahsah lou jeh ahi, tia dilsuh a, Pathen nangma thutanna angsunga hi koi ham ading jou ding, tunia hilai muna kachan dinga lomchang kahi tia nangma tah in, ama tah ngei in jong aphon ding ahi. Hiche hijeh a chu, hiche nikho, thutan nikho lhin masanga hi, tunia hi, eima hon hilai a hi, leiset a ilen lai uva decision ikilah u ngai ahi. Pathen loupina chu iti naphon ding ham? Kicha pumpuma nathoh ding, kicha pumpuma chu iphon ding u ham? Ahilouleh kipah tah a Pathen loupina hi iphon ding u ham ti pa jong hi kihel lou thei ahipon ahi. Hijeh chun, i Pakai u Jesu Christa hi tui toh, anah, thisan toh tui hung potdoh chu, hiche chun, lekhabu khat a hin Desire of Ages a hiti hin akijih in, i Pakai u Jesu Christa chu anah tenga kisut jeh a thi ahipoi. Ahilouleh cross a athohnat jeh a jong chu thi ahipoi. Oging tah a asap a, Pakai, He Pa, kalhagao nakhut a kalha tai, atia oging tah a asap jou a, anah tenga asut uva hung lungdoh chun, hiche chun, i Pakai u Jesu Christa hi alungthim na, alungchang pohkeh a thi ahi ti aphongdoh e, atin ahi. Hijeh chun tuni hin, i Pakai u Jesu Christa chun leiset a thohnatna jouse athoh in, cross a linglukhuh akhuhpeh uva, khetbeh a aum a, hiche atahsa natna ho jouse sanga chu alungthim na a thi ahi, atin ahi. Hijeh chun, i Pakai u Jesu Christa chubang nat athoh gim laiya jong chu alungthim a hi nang le kei um ahi. Adam le achilhah leiset mihem jouse huhhing ahi nadem? Ahilou a le, ipi ham, Satan thang a hin ahung oh den nalai diuvem ti ahi, lungthim natna jeh a thi ahi, ati, aloupi mama jeng in. Hiche a hin Passion of Christ ti Pakai Jesu Christa movie chu ina hetsoh kei diu katahsan in. Hiche movie ki release kum hin, chunga hin, pastor tampi tah hi akouvin, pastor ho hin hiche movie hi ave uvin. Hiti chun, pastor khat, Methodist pastor khat hin ave in, abul a pat a thusim, akipat a pat a achai chan gei chun alhi alung lhung kei in, hiche chun akichai phat in ama jong akap in apeng in taona abang in, Pakai, hiche alim kitho thu mai mai hin, hiche bon hibanga hi anatna le, atah a kum 2000 masanga atah tah a ana thoh chun iti anat tadem, atin akap e, atiuvin ahi. Hijeh chun sopite ho, hoitah in ga ngaito leu hen. Tua Bible a imu dungjuiyin Pakai Jesu Christa chu sagoh keu a kikhai ahi. Lekha jih them ho, milim jih them ho ahilouleh a film a athonau, ajamo kiselna dinga hi pon achenpeh u ahibouvin ahi. Ahivangin atah tah a kum 2000 masanga ana thoh a chu sagoh keu a thoh ahi. Bible a chun apon chun van asang uvin akihom uve, atin ahi. Hijeh a chu nang le kei ponsil hoi hoi nihchen ponsil pha pha eijem pau chu hiche nikho a chu sagoh keu a kikhai, molphouna chungchon khonkheh ana thoh ahin ahi. Hijeh chun, Nang le kei vang i ga ngaito ahile, i kisil dinga jong bathroom a koimacha mu louna a kot kikha khum a kisil ahi. Ei vang hiche nikho chun i Pakai u Jesu Christa chu Calvary lhanga chun mi tampi tah in ave in, sagoh keu a kikhai ahi. Hiche lah a mi bang khat chun Pakai Jesu Christa chu akhoto uvin, alainat uvin. I Pakai u Jesu Christa hin ipi bolkhel anei a, hichan geiya thina khop hel a thoh dinga ipi bolkhel anei ham ti hethem louvin akap, akap uvin. Abang khat vang chun khetbeh dinga lom ahi, achan dinga lom chang ahi tin a-e uvin, apeng nalai uvin. Ga ngaito un. Hiche ijou a i vet u van thamjol loupina jouse semdoh pa chu molpho tah in sagoh keu in khaikan in aum in. Hiche ahi thilse, thil lah lah a kidang pen chu. Hijeh chun tuni hin hoitah in kigel pha kit utin. Tuni hin tahsa natna, lungthim natna nanei maithei. Na tahsa itobang tahsa natna nanei ham? Pakai Jesu Christa chun cross a tahsa natna khonteh ana toh ahitan ahi. Lungthim natna nanei ham? Lungthim natna jeh a alungchang pohkeh a thi ahi. Hijeh a chu tunia i hahsatnau, i boinau, ima jouse, i thoh jouse u hi Pakai Jesu Christan ana thoh chaise soh kei ahi. Hijeh chun ahethem mama jeng. Tuni hin na boina, na hahsatna ho jouse sanga lenjo Pathen i nei u ahi ti hi geldoh kit utin. Eima ho jong Pathen a kipedoh top utin, Pathen a surrender kibol top jing leu hen hiche chu ipi ham, damna hiding ahi. Hijeh chun tuni hin hibang lom lom a eingailu pau Pathen molpho tah a thipa hi khatvei tengle aloupina jouse toh hung kit ding ahi. Mithengte puiya loupi tah a kineosah talou ding, loupi tah a hung ding ahi. Hiche ni teng chule mi jat ni um ding ahi. Jat ni seh seh um ding ahi. Mi kimkhat chun, O Pakai, kana ngah jing, tunin nahung tai, nahung hahna lom lom e Pakai. Hiti chan chan kana ngah a, ngah lal tah kavet kiu, tunin nahung tai, tia kipa thu sei diu. Abang khat chun vang, Pakai, nahung vahna lom lom e, kakiguchai naipoi. Tua hung dingin katahsan poi, kana kigo poi, tia chu kisih a kap a peng ding. Hijeh chun tunin sopi, hoilai joh a chu ipan diu ham ti hi tunia ikikhol diuvin deium mama jingin ahi. Ole hiche chu ahi tunia Pathen loupina le akidanna iseidoh theisan chu hintin, ithusei ho ichan cheh uva din Pathen in phatthei boh peh tauhen, kakipah e.